Ӕртӕ боны ӕртӕ сӕрмагонд бынаты ӕмӕ раззагдӕр экспертӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Базарадон-экономикон колледжы студентты цӕттӕ кӕнынц WorldSkills-ы чемпионат хӕринаггӕнӕджы къабазмӕ. Ӕцӕг профессионалтӕ фӕсивӕдӕн не вгъау кӕнынц къабазы сусӕгдзинӕдтӕ. Тренировкӕтӕм ӕрцыдысты регионалон тренертӕ дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Стъол цы бӕстон инструкцитӕ ис, уыдонӕй чемпионаты спайда кӕнӕн нӕ уыдзӕн. Ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзады эксперттӕ WorldSkills-ы тренировкӕйы фӕсивӕд ахуыр кӕнынц хӕрзхъӕддзинады дунеон стандарттӕн дзуапп дӕттын. Передаем такой трансфер технологий происходит, передаем лучший опыт региону. Ну, собственно, будем отрабатывать разные модули, смотреть, как ребята воспринимают эту информацию, как они ее реализуют. Что-то подкрутим, что-то исправим. Ӕмӕ кӕд фылдӕр куыст техникӕйӕ аразгӕ у, уӕддӕр адӕймаджы архайд у ахсджиагдӕр. Куыст ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы биноныгӕй. Фӕрӕдийыны бар нӕй, зӕгъы Дима. Уымӕ гӕсгӕ лӕппу хорз ӕмбары, ахӕм тренировкӕты зонындзинӕдтӕ куыд ахъаз сты. У нас постоянно проходят какие-то тренировки, выезды, сторонние мероприятия, в которых мы также постоянно принимаем участие. В плане поварского дела мы очень сильные, у нас очень сильная команда, очень известные шеф-повара являются тренерами команды. Мы уже занимали четвертое место было в Будапеште на чемпионате Европы, было первое место вот в Казани на чемпионате мира. Уыдис ма Европӕйы чемпионат дӕр. Фыццаг бынат дзы бацахста Герман Афанасьев. Ерысты архайӕг уӕвгӕйӕ базарадон-экономикон колледжы студенттӕм рӕнхъ цыдис экспертимӕ ахуыртӕм. Ныр та йӕхӕдӕг дӕр у тренер. Мы чуть дольше готовимся, нежели там 3 месяца и так далее. И также это просто мотивирует. Мотивирует остаться в команде. И здесь есть и кнут, и пряник, и мы можем и посмеяться. У нас такие достаточно дружеские, теплые отношения в команде. Мы работаем с пониманием. Ӕцӕг специалистты дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сты егъау гӕнӕн. Колледжы директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕмвӕзады профессионалтӕ алы бон не рцӕуынц нӕ регионмӕ. WorldSkills-ы суинаг архайджытӕн не вгъау кӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Цин кӕнӕм ахӕм диссаджы аивадӕй нӕ, фӕлӕ ӕрдзӕй дӕр, дӕсныдзинадӕй дӕр цы кад ӕмӕ рад адӕмтӕ ис къӕбӕр кӕнынӕй, адджын хӕринӕгтӕ кӕнынӕй, бирӕ фӕзилӕнтӕй дунемӕ чи ахӕццӕ ис, ахӕм адӕмтӕ. Ӕмӕ ӕрбацыдысты нӕ гыццыл Ирыстонмӕ, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕн ӕмӕ нӕ кусджытӕн ис уавӕр фенын уыцы дӕсныдзинад хӕстӕгмӕ. Ахӕм уавӕртӕ вӕййы 100 азы иу хатт. Ӕмӕ нын абон ахӕм уавӕр цыдис, ӕмӕ мах нымайӕм куыд стыр бӕрӕгбоныл. Хӕринаггӕнӕджы зындӕр здӕхтытӕ цӕмӕй ӕмбӕлгӕ хуызы ӕмбӕрстгонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй колледжы байгом кодтой ӕртӕ сӕрмагонд бынаты. Ахӕм рӕстӕг сӕ зӕрдыл ӕрлӕууы сӕ аивадон фӕндаг. Хуымӕтӕг кӕсӕгӕй райдай ӕмӕ хицӕн дисциплинӕйы ахуыргӕнӕгӕй фӕу. Было непросто, как бы не за один момент. То есть я прошел все этапы от регионального чемпионата в Санкт-Петербурге, потом национальный, потом уже мировой чемпионат. В общем, на это ушло 3 года. Чемпионатмӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад. Ныртӕккӕ уал регионты цӕттӕ кӕнынц суинаг командӕтӕ. Ацы процесс колледжты цӕуы ӕдзух. Гуырысхойаг нӕу, ахӕм дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты фӕстӕ нӕ регионы ноджы фылдӕр фыццаг бынӕттӕ кӕй фӕзындзӕн. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.